Televizaun Timor Post, daudaun ne'e ho ha'u iha Novai Magno, iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e komunidade no husi Portugal no Timor-Leste daudaun ne'e hein hela iha portaun oin hodi hakarak tama ba asiste direta jogu ne'ebé mak hala'o iha Estádiu Munisipál Dili ne'ebé mak Timor-Leste hasoru Portugal iha orsida nian. Tanba ne'e daudaun ne'e komunidade inklui adeptus husi Portugal no mós Timor-Leste mai konsentra hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi hakarak atu akompaña ba iha jogu Portugal hasoru Timor-Leste no mós iha serimónia abertura nian. Tanba ne'e daudaun ne'e iha portaun ne'e iha komunidade barak mak mai, maibé sira seidauk tama ba iha laran no sira sei hein tan iha minutu balun mak foin komisaun sira hatama sira ba iha laran. Ikus ida-ne'e, ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Di'ak, ne'e ita haree adeptus balu husi Portugal nian ne'ebé mak mai direta kaer ho bandeira Portugal, inklui mós husi Timor-Leste nian mai ne'ebé mak hatais ho vestuáriu, kamizola marka ho bandeira Timor-Leste. No iha ne'e ita haree mós husi estranjeiru balu hanesan malae Portugal sira ne'ebé mak mai konsentra iha ne'e hodi hakarak asiste direta jogu Timor-Leste hasoru Portugal iha orsida nian. No ami atu informa ita-boot sira katak iha abertura nian sei muda fali ba iha tuku 6 lorokraik no foin abertura hotu, serimónia abertura hotu, kontinua kedas ho jogu Timor-Leste hasoru Portugal. No iha ne'e ita haree portaun komesa atu loke ona no komunidade sira sente kontente tebes hodi atu tama ba iha estádiu laran. Ida-ne'e mak Estádiu Munisipál Caicoli nian, ne'ebé mak komunidade sira mai konsentra hamutuk hodi hakarak asiste direta jogu entre nasaun rua nian. Atu informa ba ita-boot sira katak iha ne'e mai ho sira-nia família, balun mai ho sira-nia kolega, no inklui mós balun mai ho sira-nia parseiru. Sira hakarak asiste direta jogu Timor-Leste hasoru Portugal iha orsida nian. No ami atu informa ba ita-boot sira katak iha ne'e akompaña mós direta husi parte seguransa, mak hanesan husi PNTL, inklui BOP, no mós husi parte seguransa balun ne'ebé mak daudaun ne'e komisaun organizadora sira prepara ona iha sira-nia fatin ne'ebé destaka ba. Iha ne'e ita akompaña, sidadaun balu uza mós kamizola Timor-Leste nian. No ami atu informa fali ba ita-boot sira katak liu oras balun tan delegasaun balun mós husi Bali mai ona, hanesan nasaun Guiné-Bissau, nasaun Angola, no mós na Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili ne'ebé mak sidadaun barak, inklui mós adeptus husi Portugal no mós husi Timor-Leste nian ne'ebé mak mai konsentra iha ne'e hodi hakarak tama ba laran hodi asiste direta. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami espalla ona ba ita-boot sira. I keta atu akompaña nafatin iha jogu orsida nian ne'ebé mak Timor-Leste hasoru Portugal iha ami-nia live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Di'ak, ida-ne'e maka iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Magno Sefila Hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.